Yitibona mhlobo wami, ngabuya philala. Yitibona mhlobo wami, ngabuya philala. Yithi ngibonze impilo, ngabuya philala. Wemhlobo wami yangibikelela, ngiyambuza impilo manje. Wemhlobo wami sawubona, ngiyombuza impilo manje. Ngithi bona mhlobo wami, ngiye ngumbuza impilo manje. Wemhlobo wami yangibikelela, ngiye ngumbuza impilo manje. Ngithi bona ngiye ngumbuza impilo manje. Wemhlobo wami yangibikelela, ngiye ngumbuza impilo manje. Bona mhlobo wami, ngiyokumbuza impilo manje. Zolo lwaqhubeka impila nawe, wangishintshela esikhaleni. Zolo lwaqhubeka impila naye, wangishintshela esikhaleni. Wangishintshela esikhaleni, wangishintshela esikhaleni. Ngithi bona mhlobo wami, ngimbuza impilo manje. Bayaphila la ekhaya, bayaphila la ekhaya, bayaphila la ekhaya. Ufike ukhonzele la ubheke khona. Bona mhlobo wami, ngiye kumbuza impilo manje. Wathi bona ngiye kumbuza impilo manje. Uyasesha ukuba ngumuntu, yesu wami zonke. Umuntu ofanekiswe kaJesu, umuntu ofanekiswe kaNkulunkulu, abazonda abantu abakelapha. Wathi bona mhlobo wami, ngiye ngumbuza impilo manje. Ngiye ngumbuza impilo manje. Ngisho kanjalo enza kakhubala babebiza bathi ushobane nogaza kasukothe kamkhatho. Seyimi njalo ubhuzane zamahlokohloko ey'hloko zekahle lahlokozane kakhetho omthandayo. Ubawela wena izinyembezi ngezikhali yeni labafukazane likhatshwe ngezinto izinyawo ezimfushanele. Seyimi njalo udoda wenzisimba kanganani ngoba nasemthini omkhonto ehlayo. Ngithi konakele kubabhemi sebatatazela. Hawu Nkosi yami, angisayazi mina le ndaba le. Wosh,
ekhuphukani lapho wensizwa liphakamisa amahlobo kababelithanda mina bekuvele kancekile vele ayiceki yasutha la iphakela khona ubuka lapho uphukavumbula khipha hawu madoda ntombela cela zimlile hawu suka leli madoda inkunzi balaka madoda ziyakhala manje ziyakhala futhi ngeke ayinamfazi manje aqhela abafazi manje kusala insizwa imphe insizwa nekade kasho wendoda amadoda engabudlala muphi umdlalo ngithi udila labo lokwada ababili madoda basesikhaleni madoda inkinga yenu ukuthi izukela-ke zizikela lombola into eyivele isabe nje isaba ngisho sekhwashaza ngishintsha uthando ngithi ngibuze babhemi madoda ngoba base sekuvela iy'nkinga bese bevele babiza mina kuthiwa yizikhosi ey'nsizwa ezokhuluma hhayi kahlelwe madoda hlala lapha elihloli khona ngithi ngithe nizoyilawula nami ngishilo kanti kukwami la kulawula mina akugcinanga lapho ngoba ngithe sengifika esigangeni madoda ngithe sengifika sengidlala umdlalo wey'nsizwa kwazakala kendoda isishaya phansi madoda shaya phansi madoda akuyazi le ndaba le futhi akuyazi ngithe shayani wey'nsizwa aliphinde lishaye futhi liphinde futhi kudakuzi ngithi mvimbeni useyabaleka sephuma ngesikhala umfukazana akaliphela umbhalo wangabona akaluthemba ukuthi ekhaya kubo bayagwazana bashayana ngocelemba ekakubo kahleli lezi ngithi mfolo wami kusejozini la ekani phela leli jozini selayithatha njengegula lenala funa khona abatoba ngithi yekelani ukuhamba banga bafona bamlethile ngifake iy'hlambe ey'gobeni zabo kuhle bafana bangoba likubekela caca lokhu ukuthi ezami nezingoma futhi akusizi ezinye ngithe indaba ikule ebantungeni ngoba seyehlula abadala abayifica abadala engakho nabathoka kayithi hawu suka le madoda ngekuphuka lapho bandla ngembandla baqatha iqomle njengeshoba lenkomo libheke phezulu ukuphuka lapho avela mhloko kuphuka lapho gogo makhosi lena emanguzi kuphuka lapho sineni ukuphuka lapho bayewu uthe umqhubiswe indabuko kodwa kuthe umuntu elandela emva kobuya kamukela ukuthi indoda kusiyakhe koboleka kuphuka lapho uphinde futhi hhayi yayikhuphula insizwa zakwethu sezoba nezingaboni njengoba umuntu uyamenzela into uphinde umenzele into umphilele kodwa ekugcineni yokubiwa ngepheti labazili noma kubiwa ngepheti labaceshe awusiwaneli madoda kubuka lapho bavuka babulala madoda awubulale bangabuyobulala engabe wabulala bani ngiyafisa ukwazi hayi kubuka lapho uvuka mzimba madoda sikitikiti izinyawo zofela njengomshana nomalume kodwa ngitheshwele ukubuka lapho muzi mthetho theshwele ngoba uzala ngasekhaya konyo awu madoda ukubuka lapho nejabusana ukubuka lapho siphamandla simani awu sibone madoda ukubuka lapho bevuka umyeni madoda awu ngani madoda ngakhohlwa kanjani futhi wasedoshini owakhuluphala kangana ngoba futhi nina azisafune kuyikhuluma indaba yenu ulakele madoda seyivele yenzeka lonto lo ifikile madoda inkosi yey'nkomo inkosi yey'mboko madoda alobola ngembiza mina hawu suka leli madoda yasho madoda inzimbi ngoba zisekhuphuka production la estudio madoda la kuhlanganiswa khona zonke izinto
ubejozile kamhlaba uyalikana, hawu suka leli madoda esigodini saseBaphaya uthokothile bese ukuba ibajozile bese ukuba ibaqayini iy'tshaba zangakithi lezo uthi angizeyenzi ngazo umfokazana ngoba phela ijozile seyaba nentuthuko. Madoda madoda ayihlaba le ngoba kwajabula zonke izizwe madoda, kwanyakaza yonke imkhonto madoda yabafukazane ekhonto abancebe abafukazane kade awuzizwanga la iy'nduku zakho kwezishokekana. Madoda ake ngithathe iy'ngcobo sebakhosini kakhubalo sawubona yeshe mfundo njalo la uyawubona nje umzimba nje ukhombisa impilo. Ngabe ngenza wena ukuthi unjani? Ukhuluma noSibongiseni Thabede.